Са гъилера Иса синагъ ийиз кӀанз, къарагъна са тавратдарди адавай хабар кьуна: Я муаллим, эбеди уьмуьрдив агакьун патал за вуч авун лазим я? Къанунда вуч кхьенва? — жаваб гана Исади. Анай вуна вуч кӀелзава? Ада жаваб гана: Виридан Ребби Аллагь рикӀин сидкьидай, жуван вири чандалди, жуван вири амандалди, жуван вири кьатӀунралди кӀан хьухь. Жув хьиз жуван мукьув гвайдини кӀан хьухь. Вуна дуьздаказ жаваб гана, — лагьана Исади. Вуна гьакӀ авунни ая, вал чан жеда. Амма вичин суал дуьзди яз къалурун патал, ада Исадиз лагьана: Бес зи мукьув гвайди вуж я? А суалдиз жаваб яз, Исади адаз кьиса ахъайна: Са инсан Ярусалимдай Еригьандиз физвайла, ам къачагърин гъиле гьатна. Абуру адалай пекер хтӀунна, гатана, ам рекьидай чкадал гъана, чебни хъфена. А рекьяй са хахам физваз хьана. Адаз гатанвайди акурла, ам кьасухдай къвалалай элячӀна фена. Гьа и чкадал атай левидини гьакӀ авуна. Гатанвайди акун кумазни, патавай элячӀна фена. Гьанлай са самариятви фидайла, ам акунмазни, адаз а касдин язух атана. Ам адан патав фена, чехирдив чуьхвена, адан хирериз зейтундин чӀем яна, кутӀуна. Вичин ламрал акьадарна, ам мугьманханадиз хкана ва гьанани адахъ гелкъвена. Пакагьан юкъуз вич хъфидайла, 2 динар акъудна, ада мугьманханадин иесидиз виликамаз гана ва лагьана: Адахъ гелкъуьгъ. Артухан харж акъатайтӀа, элкъвена хкведайла, за вав вахгуда. Ваз чиз, къачагърин гъиле гьатай кас патал а пудакай вуж мукьув гвайди тир? Тавратдарди лагьана: Адаз хъсанвал авурди. Инал Исади лагьана: Алад, жувани гьакӀ ая.